Moie Jérôme, wéi geet et? Net gutt. Wat ass da lass? Ech si krank. Wat hues de dann? Ech hu mech erkaalt. Ech hunn de Kapp wéi, den Hals wéi a meng Nues ass zou. Hues du da Féiwer? Neen, ech hu keng Féiwer. Firwat hues du dech dann erkaalt? Dobaussen huet et gereent an ech hat kee Präbbeli bei mir. Oh mei, da muss de an Zukunft besser oppassen. Jo, dat stëmmt. Ech kafe mer elo eng Jackett mat enger décker Kaputz. Waars de da scho bei den Dokter? Neen, ech war nach net bei den Dokter. Hues de da Medikamenter? Jo, ech war mer an d'Apdikt Medikamenter sichen. Et geet mer schonn nees besser, mee ech sinn nach net ganz gesond. Da versuerg dech nach gutt a stiech mech wann ech gelift net un. Keng Angscht, ech ginn elo nees séier heem an da leeën ech mech an d'Bett. Ok, bis déi nächste Kéier. Ech si krank. Ech sinn net gesond. Ech hunn de Kapp wéi. Ech hunn d'Ouere wéi. Ech hunn de Bauch wéi. Ech hunn d'Zänn wéi. Ech hunn den Duerchfall. Mir ass et schlecht. Ech muss mech iwwerginn. Ech gi bei den Dokter. Ech ginn an d'Apdikt. Ech brauch Medikamenter. Ech brauch Hëllef. Wou ass d'Spidol? Wou ass d'Infirmière? Wou ass d'Krankeschwëster? Wou ass meng Kaart vun der Krankekeess? Dat ass eng Sprëtz. Dat ass e Baxter. Dat ass eng Rëntgen oder eng Rënsch. Wou ass d'Krankebett? Si schaffen am Spidol. Am Spidol ass keng Plaz méi. Am Pflegeheim ass keng Plaz méi. Am Seniorenheem ass keng Plaz méi. Am Altersheem ass keng Plaz méi. Hien ass fir d'Euthanasie. Si ass géint d'Euthanasie. Hien huet Depressiounen. Si mécht Selbstmord. Si huet en Häerzinfarkt. D'Personal an de Spideeler streikt. Du hues ze héije Bluttdrock. Du hues ze nidderege Bluttdrock. Du hues Zocker. Säin Häerz schléit ze séier. Ech hu wéi. Ech hu Péng. Ech sinn duuschtereg. Ech sinn hongereg. D'Iessen ass net gutt. Ech hunn d'Flemm. Ech gi gär heem. Merci, dass Der mat eis Lëtzebuergesch léiert. Bis d'nächste Kéier. Au revoir.